Ísraels hersendir skriðdreka inn í Rafa í nótt og tók yfir einu landamærastöðin á Gaza við Egyptaland. Maður frá Gaza sem dverur hér á landi hefur ekki heyrt frá systur sinni sem neyddist til að flýja Rafa í gær með viku gamalt barn. Grindavíkurbær ætlar að segja upp 150 starfsmönnum bæjarins innan við 100 halda áfram. Bæjarstjórinn segir þetta vera langþyngsta verkefni sem bæjarstjórnin hefur tekist á við. Séra Guðrún Karls Helgudóttir, sóknarprestur í Grafarvogskirkju, verður nýr biskup Íslands og verður vígð til embættis í Hallgrímskirkju 1. september. Hún vill leiða kirkju fyrir allt fólk og hefur áform að stöðva úrsagnir úr þjóðkirkjunni. Hera Björk Þórhallsdóttir stígur á svið í Malmö í kvöld í fyrri undankeppni Eurovision söngvakeppninar. Þar keppa 15 þjóðir 10 sæti á úrslitakvöldinu. Vorverkin á tjaldsvæðinu á Ólafsfirði eru ekki beint hefðbundin þetta vorið. Þar var drifið í að ryðja snjó af grasflötum en er stefnt að opnun eftir viku. Komiðin sæl, við erum aðeins fyrir á ferðin í kvöld vegna beinnar útsendingar frá Eurovision í Malmö sem hefst klukkan 7. En við byrjum á þessu. Ísraels her réðist inn í borgina Rafa og Gaza í gær og hefur tekið stjórn á landamærunum við Egyptaland þar sem stór hluti hjálpargagna fór í gegn. Ísraelsk stjórnvöld hafa ekki samþykkt vopnahléstillöguna sem Hamas samtökin samþykktu í gær. Ungir sem aldnir sungu og dönsuðu af gleði á Gaza í gær þegar fregnir bárust af því að Hamas-samtökin hafi samþykkt tillögu af vopnahlé. Á sama tíma kröðust mótmælendur í Ísrael þess að stjórnvöld þar samþykktu tillögurnar og komi gíslunum í öruggt skjól. Prime Minister Benjamin Netanyahu to accept this deal. We have no time. People are dying. Hopefully they'll make the right decision to make the deal because otherwise if they're going to go into Rafah tonight or tomorrow all the hostages will be dead. Mótmælendum varð ekki að ósk sinni. Og skömmu eftir miðnætti óku ísraelskir skriðdrekar inn í borgina Rafa. Our intelligence has clearly shown that the Rafa crossing in particular with Egypt in eastern Rafa has been used for terrorist purposes. Our troops have now obtained operational control of the Gazan side of the crossing. So this is a major move in the ongoing war in the Gaza Strip. Rafah was the one point where a lot of that aid had come through into Gaza. It was also the one point where people trying to flee the war were able to cross into Egypt. We've been told that the crossings are closed for goods and personnel in and out. We have been told, because we want, of course, to have access to Rafah to see what's going on, we have been denied access for the time being. Ísraelsk stjórnvöld hafa oft og ítrekkað heiti því að ráðast inn í Rafa. Og líkt og í gær lét ísraelski herinn dreifibréfum rigna yfir borgina í dag þar sem fólki í austurhlutanum er skipað að hafa sig á brott. En Ólöf, hvernig standa vopnahlésviðræður? Við vitum að þær eru allavega ennþá í gangi. Sendinefndir frá Ísrael og Hamas-samtökunum eru komnar til Kairo í Egyptalandi og sitja við samningaborðið. Benjamin Netanyahu, forsætisráðherra Ísraels, hann hefur sagt tillöguna sem Hamas-samtökin samþykktu í gær langt frá því að vera ásættanlega fyrir Ísrael. En og Hamas-samtökin hafa svona látið gefið það út í dag að nú sé boltinn hjá Netanyahu. Talsmaður Hvíta hússins var á blaðamannafundi núna bara fyrir skömmu og sagðist svona von góður að stríðandi fylkingar myndu ná saman. Það væri sem sagt bara góða líkur á því. En nú ljóst að þúsundir hafa flúið frá Rafa. Hvert allt þetta fólk að fara? Skilaboðin frá Ísraelsher eru til fólks í austurhluta Rafa sem við sjáum á þessu korti rauðmerkt og þau eiga að fara yfir á gulasvæðið við Al-Mawasi sem svo kallað mannúðasvæði. En það hefur reyndar ekkit verið sérstaklega öruggt að vera þar frekar en annars staðar á Gaza. En ein þeirra þúsunda sem að hafa flúið
þarna, bara í síðast í gær, er systir mann sem er hér á Íslandi og við rættum ástandi við hann í dag. Ahmed sagði okkur sögu sína í janúar. Þá var hann nýbúinn að missa eiginkonu sína og fjögur börn í sprengjuárás Ísraelshers. 9 ára dóttir hans, Nadia, lifði árásina af en lést af sárum sínum á spítala nokkrum dögum síðar. Og bæði hann kutilegt bindi, lem ég trúku að vahda, jarafu æðan rúfata og hættafett beinar rúkam, lena að fyrir einn fokkudat. Matat og fokkudat og lega nújið laha eiga asar. Ma asbaha alam alamein og almuana, muanatein og vajja vajjain. Ahmed hefur mist mun fleiri. Fakad kull sí. Fakad 2 úlad ammi, temma aðtigal 2, æðan temma stishad 3 ammatli, ammat, ekhvat, walidi. Foreldrar hans og sískinni eru enn á lífi. Þau eru öll í Khan Yunis nema ein systir hans sem var í Rafah þar til í gær. Hún eignaðist barn fyrir aðeins viku síðan. Tawassalat ladayya min qabl an asa'idha fi safar kharij Gaza. Lakin lamma tamakkan lamma astata' min fi'li shay' laha. Ma ujbirat ma'a al-khawf wa al-qalaq Ila al-wilada mubakkaran fi ash-shahr as-samin min al-haml wa anjaba at-tifl. Ahmed segir drengin í sárri þörf fyrir umönnun á spítala, en það er ekki í boði. Systir Ahmeds er ein af þeim þúsundum sem var skipað að flýja. Hann heyrði síðast í henni í gær þegar hún var á förum frá Rafa. Hal hiya fi makan amin? Hal tiflaha bi khair? La a'rifu shay'an 'anhum al-an. ما في اتصال بالمره ما في اتصال من الامس كيف حالك انت يعني كيف الشعور عن يعني لو اعبر شو ما اعبر لا يوجد تعبير للشعور اللي بامر فيه انا يعني فقدت اطفالي فقدت زوجتي شعور صعب مهما وصفت مهما تحدثت مهما عبرت لن اعبر عن ما في داخلي Óðaða kærisíði jiddin. 150 starfsmenn hjá Grindavíkurbæ missa vinnuna. Bæjarstjór Grindavíkurbæjar tók þessa ákvörðun í dag. Bæjarstjórinn segir ömurlegt að þurfa að standa frammi fyrir þessu. Bæjarstjórnin fól bæjarstjóranum að hefja uppsagnarferlið. Bærin skuldbatt sig í samkomulagi sem gert var við innviðarráðuneytið stuðning við bæinn að fækka starfsfólki. Launakostnaður nemur helmingi af tekjum bæjarins. Við höfum þurft að klíma við mörg erfið verkefni síðustu árin má segja og ekki síst núna síðasta halva árið en þetta er langþyngsta verkefni sem að, við höfum þurft að takast á við. Hvað þarf bærin að segja upp mörgum starfsmönnum? Þetta getur haft áhrif á alltaf 150 störf og eftir þessar uppsagnir ef að verða þá verða innan við 100 starfsmenn hjá Grindavíkurbæ. Uppsagnirnar dreifast á allar stofnanir bæjarins en flestir starfa við fræðsluþjónustu. Bærin var þegar búin að segja upp starfsfólki eftir að rýma þurfti bæinn í nóvember. Ekki að verið verkefni fyrir starfsmenn til að sinna. Þetta er auðvitað alveg ömurlegt að standa frammi fyrir þessu, fyrir fólkið okkar og þetta er mjög gott starfsfólk sem að vonandi verður eftirsótt annar staðar. Og þegar það kemur uppbyggingu bæjarins á nýja leik þá þetta vantar okkur fleiri hendur og þá vonast við til þess að geta fengið aftur eitthvað þessu góða fólki til okkar. Séra Guðrún Karls Helgudóttir, sóknarprestur í Grafarvogskirkju, hefur verið kjörin biskup Íslands. Hún bar sigurorð af séra Guðmundi Karli Brynjarssyni sóknarpresti í Lindaprestakalli. Hún vill leiða kirkju þar sem allt fólk velkomið. Guðrún fékk 52% atkvæði í loka umferð biskupskjörs og Guðmundur Karl fékk 47% í seinni umferð biskupskjörs. Guðrún er 45 ára, maður hennar er Einar Örn Sveinbjörnsson og eiga þau 2 dætur. Guðrún starfaði í Svíþjóð og hún lauk framhaldsnámi í predikunarfræðum frá Chicago en varð prestur í Grafarvogskirkju 2008. Guðrún var ákaft fagna þegar hún kom til fundar við samstarfsfólk sitt í dag. Ég vil vera biskup sem að leiðir kirkju þar sem allar manneskjur eru velkomnar. Kirkju sem að birtir kærleika Krist gagnvart öllu fólki. Kirkju sem að er nútímaleg og í tengslum við samtíma sinn og í samtali við samtíman um leið og hún virðir okkar hefðir og okkur sögu.
Guðrún vill lyfta ásýnd kirkjuna sem framsækinnar bjartrar kirkjum, en er kirkjan löskuð? Já, hún er það nokkur leiti og það er vegna þess að það hafa átt sér svo mikla breytingar stað undanfarin ár. Það eigi líka við breytingar í samfélaginu og hún hefur áhyggjur af úrsögnum úr þjóðkirkjunni. En hver einu og einasta mannska skiptir máli og ég myndi gjarnan vilja fá þau öll aftur. En auðvitað er það áhyggjafni og ég hef ýmis áform að reyna að breyta þessu eða í það minnsta að stöðva þetta. Kjörbréf Guðrúnar verður gefið út 5. júlí og hún verður við til embættis í Hallgrímskirkju 1. september. Hún tekur við af séra Agnesi M. Sigurðardóttur sem verið hefur biskup síðastliðin 12 ár. Ég var ekkit að stressa mig mikið yfir þessu því að þið eru bæði góð. Ertu með eitthvað veganesti til verðandi biskups? Treyst og drottni. Innri endurskoðun Reykjavíkurborgar gerir úttekt á aðdraganda og fyrirkomulagi samningaviðræðna borgarinnar við olíufélögin lóðir eldsneytisstöðva. Þetta samþykkti borgarstjórn í dag. Borgarstjóri segist ekki hafa séð neitt sem bendir til þess að óeðlilega hafi verið staðið að málunum. Á fundi borgarstjórnar í dag var samþykkt að innri endurskoðun Reykjavíkurborgar fari yfir samninga sem borgin gerði við olíufélögin vegna uppbygginga á lóðum sem nýttar eru undir bensínstöðar og Kastljós fjallaði í gær. Þessi umræða er bara á fleygi ferð núna og við tökum mið af henni. Það mikilvægt að borgarbúar geti verið fullvissir það að það hefur verið staðið rétt að þessum samningum. Ég hef ekki séð neitt sem að bendir til annars en það er sjálfsagt mál að fá fela innri endurskoðun sem að á að veita stjórnsýslunni eftirlit að hún fái þetta mál til sín og kanni það hvernig aðdragandinn að þessum samningum var og hvernig þeir voru gerðir og það er bara sjálfsagt mál. Samningarnir hafa verið afar umdeildir og fyrirverandi borgarfulltrúar sem sátu í minnhluta þegar samningarnir voru gerðir segja þeim hafi fundist úrvinnsla málsins óeðlileg. Olíufélögin hafi hagnast mikið vegna samningana á kostnað borgarinnar. Já, þetta mál var náttúrulega síðasta kjörtímabili þannig að ég hafði enga aðkomu að því. Þannig að ég ætla ekki að leggja mat á þessa samninga, ég gerði það ekki, en ég heyri það á fólki og á umræðinni að þetta vekur athygli, þessu umfjöllun og það er bara sjálfsagt að fara eins ofan í sauman á þessu og við fara yfir öll gögn málsins og innri endurskoðun er bestilegt fallin að gera það. Tekið skal fram að Reykjavíkurborg vill ekki fallast á þær forsendur sem lagðar voru til grundvallar í Kastljósi. Á vef Reykjavíkurborgar segir að fjöldi lóða sem byggja mætti á sé það bil 450 en ekki 700 eins og kom fram í þætti gærkvöldsins. Af því leiði að fullyrðingar verðmæti byggingaréttar væru 10 milljarðar króna séu töluvert ofmat. Auk þess gerð athugasemd við að sagt hafi verið að Hagar hafi fært byggingarétt í form nýs hlutafjár sem nemi 3,9 milljörðum inn í fasteignafélagsitt Klasa því verðmæti þeirra þriggja bensínstöða sem séu í pakkanum sé aðeins 1,2 milljarðar. Það er ekki að sjá að Mari Jask og Elísu Kristinsdóttur að þær hafi hlaupið rúma 380 km í gær. Það labba báðar án aðstoðar en við erum kynna þó að fyrstu skref dagsins hafi verið þung. Ofurhlauparannir Mari Jask og Elísa Kristinsdóttir hlupu manna lengst í bakarslaupinu sem stóð frá laugardegi til mánudags. Mari Jask stóð uppi sem sigurverari hlaupsins því Elísa náði ekki að klára sinn síðasta hring á tilsettum tíma einni klukkustund. Báðar hlupu þær þó 382 km og fyrstu skref morgunsins voru eftir því. Það leið bara svo smá veik, en þú veist, ég var það svo samt ekki, það leið rátt hjá, en bara að komast úr rúminu og fara að pissa, það bara, þú veist, ég var einu og þau var sofandi og ég var bara eitthvað, þú veist, í alvöru, bara eins og gömul kona, bara ógeðslega, þetta var bara, ég veit ekki hvað það tók langa tíma, þetta mjög langa tími að ég komst úr svefnherbergi inn í klósettið, ég var bara eitthvað, really, þú veist, fóturinn vildi ekki að snúast með mér, skilurðu. Eftir hlaupið fór Elísa upp á sjúkrahús til að fá vökva í æð og flýta þannig batanum. Eftir því sem leið á daginn fór Mari og Elísu að líða betur í skrokknum og það er ekki að merkja á göngulaginu að þær hafi lokið við að hlaupa tæpa 400 km í gær. Hvað þyrfti ég að borga þið mikið til að fara að hlaupa 5 km núna? Það eru ekki svo mikið, sko. Örglega ekki, sko. Ég gæti alveg skokka eitthvað smá, sko, örglega. Þú þurft dregið að borga mikið, sko. Ekki.
Ég var einhvern veginn að hugsa það en bara, ég opnaði gluggann í herbergi og bara ákvæði gott verið, ég væri alveg til í að kannski ekki fara út að skokka en fá smá bara frísloft og bara aðeins út, sko. Mari hefur undanfærin ár verið áberandi í hlaupasenunni á Íslandi en það sama ekki að segja Elísu. Hún hóf fyrst að þjálfa hlaup fyrir tæpu ári síðan. Helgina átti hún sitt besta hlaup en viðurkennir að sunnudagsnóttin hafi verið erfið. Eftir því sem leið á nóttina hafi hún byrjað að finna fyrir ofskynjunum. Það var maður oft í skóginum að sjá eitthvað alls konar rugl sem að var ekki, sko, eitthvað dýr bara og en ég heyrði ekki neitt, þú veist, en ég sá oft eitthvað svona fígúrur og eitthvað dýr og eitthvað og ég vissi eitthvað neginn að það væri ekkert. Og ég veit, þú veist, er úr komin með 35-6 ringi, þá byrja þetta ástand. Báðar stefna þær á að fara lengra í næsta bakarslaupi í október. Mari segir að hún hefði farið lengra í þessu hlaupi, væri það leyfilegt. Ég hefði alveg vilja ná 400 km. Ég hefði látið mér að þrauka þessa 3 tíma viðbót. Tjaldsvæði hafa verið opnuð víða landin, enn snjór á nokkrum tjaldsvæði fyrir norðan. Umsjónarmenn tjaldsvæði í Fjallabyggð drógu fram snjómokstustækin til að búa í hæginn fyrir ferðamenn þar. Á Ólafsfirði verið að ryðja snjó í miðbænum og tjaldsvæðið hinum megin við götuna. Þar var þessi jarðýthafi snjómokstur fyrir fáum dögum. Vorverkin á tjaldstæðinu ekki hefðbundin þetta vorið. Nei, þetta hefur verið svolítið lengi að hopa hérna hjá okkur. Við fengum líka gott páskarétt. Við verðum að reyna að grípa í eitthvað og moka hérna ofan af þessu eins og við getum. Þetta reyndar að hluta til heimatilbúin vandi. Á Ólafsfirði eru tvær stórar vetrarhátíðir og þá demba heimamenn snjó á tjaldsvæðið. En hann nú oftast farin í maí. Og það enda aldrei snjór. Það sletti snjór ennþá. Ég ekki sjá að við náum alveg að fylla tjaldsvæði á tjöldum hérna 15. maí. Og það eru komna fyrirspurnum frá ferðamönnum sem vilja tjálda hérna eftir nokkra daga. Tengilinn fyrir húsbílana tilbúin en ég ekki viss að það sé hægt að keyra hér inn á grasið. Og tjaldsvæðin í Fjallabyggð eru þrjú, eitt á Ólafsfirði og tvö á Siglufirði. Ástand misgott og Hjördís ekki bjartsýn á að það náist að opna þau öll 15. maí. Er von á einhverjum gestum? Það aldrei að vita. Nei. Það hefur allavega verið fyrirspurnir að fá að gista hérna bara, já, alveg í nokkra vikur, sko. Hvað heldur gestin þínni segið fyrstu dagana? Ég hugsa allan útlendingarnir verið mjög hissa. Koma kannski fyrir Evrópu 20 stig að hitta og svo sjá þennan stjó. Það, ég heldur verið hissa. Fyrri undankeppni Eurovision söngvakeppninar hefst eftir örskamma stund. Keppnin haldin í Malmö Arena í samnefndri borg í Svíþjóð. Fulltrú Íslands, Hera Björk Þórhallsdóttir verður á meðal flytjenda kvöldsins og hún 8. í röðinni á svið. 15 þjóðir keppa 10 sæti í úrslitakeppninni á laugardaginn og Gunnar Birgisson í Malmö og hefur fylgst með öllu því sem farið hefur fram í aðdraganda keppninnar. Já, hér svo sannarlega allt til reiðu og það má segja að íslenska atriðið sé hið glæsilegasta. Hera og allt hennar teymi í kringum atriði, leikstjórar, búningahönnuðir, sminkur og ég veit ekki hvað og hvað sem að hafa lagt hörðum höndum að því að gera íslenska atriðið eins gott og það mögulega getur orðið. En það verður svo að koma í ljós hvort að Hera komist áfram á stóra kvöldið á laugardaginn. Við allavega höldum meðinu og styðum hana áfram héðan úr Eurovision búblinu. Þau eru hér að gera sig klár fyrir aftan með íslensku keppendurnir og ja, sviðið og allt hér inni í Malmö Arena hið glæsilegasta. Og við hvetjum ykkur til þess að stilla inn og horfa á keppnina sem hefst í beinni útsendingu RÚV klukkan 7. Og það víðar tónlistarflutningur en í Malmö í Háskólabíói verið að undirbúa stórtónleika sem fara fram á sama tíma og Eurovision. Og þar Pétur Magnússon fréttamaður. Já, Jóhanna, það nú engin tilviljun að þessi tónleikar fari fram í kvöld. Ég nú með tvo skipuleggjendur og flytjendur, Elísabet Eyþórsdóttir og Pálmi Gunnarsson. Elísabet, já, hvers vegna haldið þessi tónleika í kvöld, segðu mér aðeins frá þeim? Já, við erum að halda tónleika í kvöld til þess að sýna samstöðu og safna fyrir Palestínu. Og það okkur mjög mikilvægt að sýna samstöðu og allir tónlistamenn og allir sem koma að tónleikunum og allir áhörendur sem, og allir sem eru að horfa í kvöld eru með það sameiglegt að við erum komin hér saman til þess að sýna samstöðu af því að við verðum að gera það. Það svo mikilvægt, það skiptir máli. Pálmi, í kvöld eru margir sem hafa farið fyrir Íslands hönd til í Eurovision, þú meðal annars. Hvaða þýðingu hefur það?
Sko, það er náttúrulega bara breytir ekki neinu, sko, ef að ég hefði verið að fara núna, ef ég segjum að ég hefði nú bara verið svo heppin að vinna keppni ár, þá hefði mér aldrei nokkuð tíma dottið í hug að fara út og taka þátt í þessu. Aldrei. Ekki með að stöðan eins og núna. Og það er bara svona, bara mitt, mín afstaða og hún er mjög skýr og hefur alltaf verið skýr. Og við erum bara svo þakklátt fyrir að geta nota tónlistina og þennan plattform til þess að koma saman og sína samstætt. Það er, við erum þakklátt fyrir það. Já. Takk okkur kærlega fyrir. Við segjum það gott hérna úr Háskóla Bíói, Jóhanna. Takk fyrir það, Pétur Magnússon. Og það er ekkit kastljósi kvöld vegna Eurovision, þannig að við ætlum að líta til veðurs. Í nótt og í fyrramálið þá kemur hæð inn á Grænlandshaf og lægðin sem stjórnað hefur veðrinu undanfærið hörfar til norðausturs. Það verður því vestlæg átt á morgun yfirleitt hægari vindur en í dag og léttir víða til. Líkur eru þó að stöku skúrum eða slydduéljum norðan og vestan til á landinu. En hiti verður á bilinu 3-11 stig að deginum og það verður mildast á suðausturlandi. En Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir að horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Helga Margrét Höskuldsdóttir sér í kvöld. Íslenska karlalandsliði handbolta mætir Eistlandi á morgun í fyrri leik liðanna í umspili sæti á HM í janúar. Ísland vann síðustu viðureignir sínar við Eista nokkuð sannfarandi en landsliðsþjálfarinn vill nálgast verkefnið af einbeitingu. Franski körfuboltamaðurinn Viktor Wembanyama nýliði ársins í NBA-deildinni í körfubolta. Öll sem greiddu atkvæði settu hann í efsta sæti. Englendingurinn Kyren Wilson varð svo heimsmeistari í snóker í fyrsta sinn í gærkvöld. Hann háði spennandi úrslita viðureign við Jack Jones frá Wales. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Ísraels her sendi skriðdrekann í Rafa í nótt og tók yfir einu landamærastöðin á Gaza við Egyptalandið. Maður frá Gaza sem dvelur hér á landi hefur ekki heyrt frá systur sinni sem neyddist til að flýja Rafa í gær með viku gamalt barn. Grindavíkurbær ætlar að segja upp 150 starfsmönnum bæjarins innan við 100 halda áfram. Bæjarstjórinn segir þetta vera langþyngsta verkefnið sem bæjarstjórnin hefur tekist á við. Séra Guðrún Karls Helgudóttir, sóknarprestur í Grafarvogskirkju, verður nýr biskup Íslands og verður við til embættis í Hallgrímskirkju 1. september. Hún vill leiða kirkju fyrir allt fólk og hefur áform að stöðva úrsagnir úr þjóðkirkjunni. Hera Björk Þórhallsdóttir stígur á svið í Malmö í kvöld í fyrri undankeppni Eurovision söngvakeppninnar. Þar keppa 15 þjóðir 10 sæti á úrslitakvöldinu. Vorverkin á tjaldstæðinu á Ólafsfirði eru ekki beint hefðbundin þetta vorið. Þar var drefið í að rifja snjó af grasflötum en er stemt að opnum eftir viku. Þessum fréttatíma er að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri en það er ekki kastljós vegna þess að það er bein útsending frá Eurovision í Malmö sem hefst klukkan 7. En nýjastu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is og næstu fréttatímar. Þeir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verðið sæl að sinni.